Am Mee waren eis Quatrièmesklassen an Éisträich op e Voyage éducatif. Hiren Ausfluch war mat villen sportlechen Aktivitéiten a Wanderunge gefëllt. Si hunn eng Kamera matgeholl an eis e puer Impressioune gefilmt. Wat huet der bis elo am beschte gefall vun den Aktivitéiten? Fir mech, ech fannen déi sportlech Aktivitéiten wéi de Fussballterrain, d'Sportshal oder de Schwammséi am beschten. Ech fannen et gëtt gi vill verschidde Saachen hei wou een erliewe kann. Virun allem de Schwammséi fannen ech zimmlech gutt an ech fannen dass mer och mat dem Wieder zimmlech vill dovunner profitéiere kënnen an Dass allgemeng ass et och fir Jugendlecher zimlech, gi zimlech vill Saachen ze man an mär sinn zimlech frou hei, also gëtt näischt Schlechtes ze soen fannen ech. Also bis elo hunn ech am beschte fonnt d'Eisriesenhöhle, well et war relativ interessant d'Äis ze kucken a wéi et sech mat de Joren entwéckelt huet. Wat gefält Äech hei an der Herberg am beschten? All déi Saachen fir de Sport ze man, also d'Sportshal, de Fussballsterrain baussen, de Volleyballsterrain, de Séi wou s kanns schwamme goen, och wann e bësse kal ass, sou jo. A wat ass däi Liblingsberäich hei an der Herberg? Ech ging jo gäre soen d'Bett, mee dat ass esou onbequem an ech kréie kee Schlof, also muss ech bis elo den Trampolinssall soen. Ech géif soen d'Sportshal an hei am Séi. Also d'Sportshal ass wierklech cool, well kann een esou Trampolin man an jo halt Sport man an hei ass och mega cool, well kann een halt wann gutt Wieder ass bëssen an d'Waasser goen an esou. An op wat frees de dech elo nach am meeschten, wat mer an deenen nächsten Deeg vun Aktivitéite maache wäerten? Op d'Rafting freeën ech mech och zimlech vill. Ech hoffen dass et zimlech ënnerhalsam gëtt. An moi Salzburg gëtt och zimlech gutt. Ech hoffen dass mer d'Stad e bësse kënne gesinn a bësse vun den Haiser an den der anerer Kultur, also déi aner Kultur, e bëssen anescht déi aner Kultur kënne materliewen. Also de Rafting dat kéint interessant ginn wann et net ze kal gëtt, mee dat mengen ech geet awer. An jo, déi Gruft déi mer kucken, dat wäert sécherlech och interessant ginn. Bon, ech freeë mech am meeschten op muer fir a Salzburg ze goen, well anscheinend ass eng schéin Stad, also ech mengen dat dat gëtt den Highlight wahrscheinlech. Wat gitt der giff der den nächste Quatrièmen op de Wee ginn, wann se heihinner kommen? Et soll een sech méi sou positiv denken, well et sinn der vill déi sou direkt dat alles negativ huelen a soen sou, ah ech hu kee Bock op déi Aktivitéit. Mee ech mengen amplaz sou direkt ze soen, jo nee ech hunn dat net gär, ech wëll dat net probéieren, soll een probéieren an oft huet een einfach Spaass dovunner an et et léiert een och d'Leit kennen an engem anere Wee wéi sou vun der Schoul. An enger Kolonie ass et duerchaus wichteg, dass ee mat Kolleegen oder Frëndinnen an engem Zëmmer ass, mat deenen ee sech och wierklech gutt versteet, well dir wäert eng laang Zäit an engem Zëmmer zesumme sinn a wann do näischt harmonéiert, da gëtt et schwéier an da gëtt d'Vakanz och wierklech net sou angenehm. Also wat mär an der Kolonie besonnesch gefält ass, dass de mol déi aner Klasse kenne léiers, well ech wosst guer net, dass vill Schüler déi een hei am Lycée all Dag gesäit, dass déi op Quatrième sinn an esou an ech hunn nach ni mat hinne geschwat. Elo hunn ech mat vill neie Persoune geschwat, wéi ech soss nach net geschwat hunn an dat war interessant an dann och fir déi d'nächst Joer op Troisième, dann kennen ech der scho wahrscheinlech vill déi a menger Klass sinn an esou, dat ass och flott.